Palmistry Channel ပရိသတ်များ အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ ခင်ဗျာ Palmistry Channel ကနေ ပရိသတ်တွေအတွက် ဒီတစ်ခါတင် ဆက်ပေးသွားမှာတော့ စာရေးဆရာမ မဲမင်းဘုံရဲ့ ခြေလွတ်နေလို့ ခြေလည်သည် ဆိုတဲ့ စိတ်ဝင်စားပွဲ ဇာတ်လမ်းလေးရဲ့ အပိုင်း 3 ကို တင် ဆက်ပေးသွားမှာ ဖြစ်ပါတယ် ခင်ဗျာ ကျွန်တော်ကတော့ တင် ဆက်သူ ကိုစောပဲ ဖြစ်ပါတယ် ဘွားမဲ မင်းမဲ တာ ခွန်တောင်းစရာရှိတယ် အခန်းထဲမှာ သူ့ရဲ့ အဝတ်စားတွေ စီစဉ်နေတဲ့ ဘွားမဲနဲ့ မင်းမဲကို Tu ga မဖြစ်မနေပြောရမယ်ဖြစ်တဲ့စကားအတွက်ပြောခွင့်တောင်းလိုက်တဲ့အခါမှာဘွားမေကသူ့ကိုမုံတေတေတစ်ချက်ကြည့်ကာကဲပြောပါဦးတားလီရဘာပြောချင်လို့လဲမနှက်ပြန်တားရဲ့ဆန့်က20မက်ရှိတာလीမောင်မင်းကသူ့ဆက်ပြောရမယ်စကားအတွက်စကားကိုခဏလောက်တန်းထားလိုက်တဲ့အခါမှာဘွားမေကသူ့ကိုထပ်ပြီးကြည့်လိုက်ရင်အေးလေဘာဖြစ်လို့လဲတားရဲ့ဟုတ်သားပဲတားလီရဲ့ဘာပြောမလို့လဲဘွားမေရောမေမေပါ သူ့ကိုလေ့လာအကဲခက်ကသူဆက်ပြောမယ်စကားတို့ကိုသိချင်နေရကြောင်းမောင်မင်းကဒီတခါတော့အစဉ်ပြေပြီးလို့ယူဆရကဆက်ပြောလိုက်တော့တယ်ဟိုဟိုဟာဒီလိုပါမနှက်ပြန်ตาကားရိုက်ပြီးရင်ตาလျှောက်လေကျင်လို့အမလီตาရဲ့ဒါလီမြပြောနေရသေးတယ်မနှက်ပြန်ဘွားမေတို့လျှောက်လေဖို့စီစဉ်ထားပြီးသားပါဒုံမီသားစုပြောပြောပပနဲ့ဖရားတွေဖူးမင်းပြီးတော့ကျင်းလင်းအနှံ့ကိုခွေးကြတာပေါ့ဟဲ့သူကဆိုလိုရင်းလွှဲနေပြီဆိ
ဖော်ထုတ်လိုက်တော့တယ်။ဟိုအဲ့လိုပြောတာမဟုတ်ဘူးဗာမေရဲ့။ကျွန်တော်ပြောချင်တာကကို့ဘာသာကိုရှောက်လေချင်တာကိုပြောတာပါ။ဘလို့ဘလို့အမလီဘလို့ရင်ထဲမှာဒိတ်ခဏတောင်ဖြစ်သွားတယ်တသားရဲ့ဘလို့ပြောလိုက်တာလဲ။မောင်မင်းကလေဘူးတစ်ချက်ကိုမှုတ်ထုတ်ရင်ကသူ့ဆန္ဒကိုထုတ်ဖွင့်ပြောလိုက်တော့တယ်။ဟုတ်တယ်လေဗာမေရာ။ဒါလည်းလူငယ်ပြပြလူလူလက်လက်တော့မျိုးနဲ့ရှောက်လေချင်သေးတာပေါ့အခုဟာကနေရောညပါရှူတင်ရှူတင်နဲ့ဆိုတော့လူကခေါက်ချင်နေပြီအဲ့ဒါကြောင့်ဒါလူလူလက်လက်သွားချင်လို့ပါသူ့ရဲ့စကားအဆုံးမှာရင်ဘက်စီတီး၍ကန့်ကွက်မှုများစွာဖြင့်သူ့ဘေးကိုရောက်လာတာကတော့သူ့ရဲ့ဘွားမယ်ပဲဖြစ်တယ်အမလီအမလီတာတာရဲ့အရင်တော့ကဘွားမယ်ကဒါလေးကိုလွတ်တယ်ဆိုတာရန်ကုန်မှာလေးဖြစ်တယ်နောက်ပြီးဒါကဘာမှမဟုတ်သေးဘူးလေအခုချိန်မှာတာတာကဆယ်လီဖြစ်နေပြီလေသွားခြင်းတဲ့နေရာတိုင်းကြော်လေးထော်ပြီးကြက်တွေထပြီးလစ်လစ်ထလို့မရတော့ဘူးလေ။နောက်ပြီးကို့မျိုးလည်းမဟုတ်ပဲနဲ့။တယောက်တည်းဘာလို့သွားခြင်းရတာလဲ။ဘွားမေကစကော့အတင်းကောသူ့ကိုစားခွေနေပြီ။သူ့ကိုမှွေနေပြီဖြစ်တာကြောင့်မောင်မင်းကတော့မရရအောင်တော့ပြောရတော့တယ်။ตาကိုလူတိုင်းကသိထားတဲ့အချိန်နဲ့ထိလဲရောက်မှမရောက်သေးတာဘွားမေရ။ตาလည်းလဲကျင်သေးတာပေါ့။ Ice ဖွားဖွားဘာကိုလူမသိရလဲ။ตาကဝဲဝဲကွက်ကွက်အောင်မြင်နေရလေ။ဒီမာတာကိုကအညွတ်နဲ့လူတလူလူနေကိုနေရမှာဘွားမေရဲ့မြီးမောင်မင်းတခင်ဆိုတာစူပါမင်းသားဖြစ်ဖို့ရွှေလင်ဘန်းနဲ့အချင်းစီရွှေမုံစားမွေးချတာတားလူဘွားမျိုးအားလုံးကပိုင်းဆိုင်နေကြတာပဲတတရဲ့ခလေးလေးကလိမ့်မပါတယ်ဒီနေ့ဘွားမေတို့တွေရှောက်လဲကြမယ်လीနော်နော်ဟဲ့မိမရှင်ဩဇာတိတွေခြာရောက်လိုက်ပါဦးမေမေပြောနေလို့မပြောသေးတာပါတားလီပောက်ကြရလျှောက်ပြောမနေနဲ့တားလီယာစထွက်တွေဖြစ်တယ်ဆိုရင်စပါလေးစိန်လိုက်လဲလဲဆက်ဆက်အော်ဂန်နစ်အသီးဖြော်ရည်လေးတွေတောက်လိုက်ဒါလေးရဲ့ဒါလေးဖြစ်ချင်တာမေမေစီစဉ်ပေးမယ်မောင်မင်းကတကယ်ပဲမွန်ကျမ်းမှုတွေနဲ့ခေါင်းထုတ်လိုက်ရင်ဘွားမယ်နဲ့မေမေကိုအလျှော့ပေးရပေါင်းကခေါင်းရိုးတွေကြိုးကျင်နေစွာနဲ့ခေါင်းငိတ်ပြလိုက်ရင်ကဟုတ်ကဲ့ပါဗျာခဏနေရှူတင်သွားရတော့မှာမလားဒါစပင်သွားပြင်တော့မယ်ဒါမှအမေသားလေးလေကဲလာမေမေလိုက်ပို့မယ်မောင်မင်းကစိတ်ပင်ပန်းစွာနဲ့မေမေနဲ့အတူလိုက်ထွက်လာခဲ့တော့တယ်။မင်းသားဖြစ်ဖို့သူ့ရဲ့ body beauty ပိုင်းကအစသူ့ရဲ့ခြေဆုံးကောင်းဆုံးငငယ်ကလေးကဂီယူဒီဇိုင်းပိုးမွေးတယ်လို့မွေးခဲ့လို့သူအချိန်တန်အရွယ်ရောက်လို့မင်းသားဖြစ်လာတာကအဆန်းတကျမဟုတ်ပေမယ့်ဆန်းနေတာကဘွားမေတို့ပြောတယ်လို့အားလုံးပိုင်ဆိုင်နေတဲ့သူ့ဘဝကိုသူကမွန်းကျက်တယ်ထင်နေတာကတော့နှက်ပြေကိုမြင့်နေထင်လို့ခုံကျင်တာလားလို့မှတ်ယူကအဆန်းတကျဖြစ်လိုက်ရပါတယ်။ shooting break time ဖြစ်တဲ့ထမင်းစားချိန်မှာသူကအစီအစဉ်စတင်ဆွဲတော့တာဖြစ်တယ်။အားလုံးကခဏလေးနားရတဲ့အချိန်ပိုင်းခြားလေးတစ်ခုမှအစားသောအာရုံလေးတစ်မျိုးသာအထိကထားနေတဲ့အချိန်မို့သူကအဲ့ဒီမှာစလုပ်တော့တာဖြစ်တယ်။ဘွားမေကိုသူကလှမ်းကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာဘွားမေကဖုံးပြောနေတာဖြစ်တယ်။မေမေကတော့ထမင်းစားဖို့အတွက်ဂျန်ကြီးဂျိုင်းငယ်အသေးသေးကိုစီခင်းချင်းနေတော့မှသူကသူ့ရဲ့ရှူတင်ခုံမှာအသာယာထိုင်လို့အခြေအနေကိုအကဲခတ်နေတာဖြစ်တယ်။သူတပည့်ကျော်နှစ်ယောက်နဲ့မမီကတော့ရှူတင်ထမင်းဘက်ကိုစိတ်ကရောက်နေပြီဖြစ်တာကြောင့်သူ့ကိုမေ့နေပြီအဲ့ဒါတွင်ပဲမောင်မင်းကရှူတင်ခုံကနေအသာထပြီးတော့
holulu dilulu phonglai mami de bon ne lai sha han lou ne pi lo litta ne yai kwin ne wea go ata lit thwa la ga de aman do tu ga yangon go lit chin da da me tu ye producer ta phit le bwa me go ngai ga da chang min da ami ta phit le mimi go chi ya da ga da chang chang tu ga ne ne li lauk da so bo song phit lai da mo di na won chin twa me sai ku ne thwa la de di na won chin so da ga le sai pyo ye chan twen ne ma be phit de sai pyo ye go wa da na ba de tu lo lu twa aku tu lo zaka la yai de di chan chi ha tu twa sai wen za sia be le de chan ga e ka do do cha cha ne ya yu ga tu ne ya ne tu sai khin lwe tabawa shu khin lwe ne lai phat swa im tan hla pa le de te lon ain le lwe pi yo cinderella pon myan nai ga aim mat san ne tai hla la da lon a da ga do di chan shin mi da su ni de ja tha de maung min ga nyu yi su pyan bwa ya kaung ne tabawa a tat wen ba ji ga ko khan sa ga sai the le တကယ်ပပလွတ်လပ်တယ်လို့ခံစားရလေတယ်။ဟာအရန်ကိုလှတဲ့နေရာပဲကွာ။မောင်မင်းကအရန်ကိုလှပါတဲ့ဂန္ဓမာပန်းကင်းကြီးတွေကိုဂျင်းနဲ့စွာငေးချင်ကနားထဲမှာကြားလိုက်တာနဲ့လှုပ်ချင်စရာလွန့်ချင်စရာကောင်းနေတဲ့ DJ B တခုကလေချောင်းတင်ပြီးသူ့ရင်ကိုရောက်လာရိုက်ခတ်လိုက်တာကြောင့်သူကအတန်ရဲ့ဆွဲငယ်မှုနောက်ကိုလိုက်ကလေလာကြည့်မိသွားတယ်။နွားတွေထဲထားတဲ့ထဲထဲကနေထွက်လာတဲ့အတန်မို့သူကစိတ်ဝင်စားသွားမိကအဲ့ဒီတဲချံအဝင်ဝနားကိုသွားလိုက်ကအထဲကိုလှမ်းချောင်းလိုက်တဲ့အခါမှာတော့ထင်မှားတဲ့မြင်ကွင်းမျိုးမို့သူကသဘောတကျနေအံ့ဩမင်းသက်စွာငေးမိနေတယ်။ဟာလမ်းလိုက်လားရှဲအင်းကြီးဂျင်းပိုင်လာစုပ်ကိုဝတ်ဆင်ထားတဲ့အထာကျလေတဲ့အဲ့ဒီကောင်းကားလေးကိုအဲ့ဒီကြိုတိုင်းထားတဲ့ဂျင်းလက်ပြတ်တစ်ဖက်ကိုမဝတ်ထားဘဲတွဲလဲချထားတဲ့စတိုင်ကဂေါ်လီပဲဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီဂေါ်လီကနွားစာခွက်ထဲမှာကက်ဆက်ထည့်ထားကအဲ့ဒီကဆက်ကထွက်လာတဲ့ DJ B အတိုင်းစီးကြညင်ညင်ဒွန်စတွန်တွေလောက်ကနွားကြံတန်ရှင်လုပ်နေတာဖြစ်တယ်။သူ့ကိုလည်းမြင်ပုံမရကစူပါဒွန်တွေတွန်းနေရကြောင်းမောင်မင်းကကိုယိုကာယံကားခွက်တွေကိုသဘောတကျကြည့်နေမိကသူ့ဘာရောင်ပြီးတော့လိုက်လုံမိသွားတဲ့ခါမှာသူ့ရဲ့ခြေထောက်ကရှေ့ကပုံးတစ်ခုကိုကမ်းမိတယ်လို့ဖြစ်တာကြောင်းအတံမီသွားတဲ့ခါမှာအဲ့ဒီကောင်လေးကသူ့ကိုတန်းခနဲ့လှမ်းမြင်သွားကရှက်ကိုရှက်ကန်ဖြစ်သွားဟင်နဲ့သူ့ကိုပြုတ်ကြည့်နေတယ်။ဟေးရှင်ရှင်သူ့ကိုလမ်းညွှန်ကြီးထိုးပြီးတော့အကြောင်းသားငေးနေပြီးမှတတိဝင်ကနွားစာခွက်ထက်ကကက်ဆက်လေးကိုပိတ်လိုက်ရင်သူ့စီကိုလာကဟိုဟဲဟဲဘယ်တော့ကရောက်နေရလဲဒီမှာရိုက်မလို့လိုက်ဩမဟုတ်ပါဘူးမရိုက်ပါဘူးဒီဘက်ခဏထွက်လိုက်ရင်သချင်းတန်ကြလို့ကြည့်မိတာပါအိုဘလို့ဟမ်အားဆိုရင်အခုရှူတင်နားနေရပေါ့နော်ဟုတ်လားရင်သူကဟိုတန်နေကဘဝတွေကွဲချထားတဲ့ကောင်မလေးဆိုတာမှတ်မိနေစွာနဲ့ခေါင်းသားတစ်ချက်ငိမ့်ပြလိုက်တယ်။ဟဲ့အဲ့ဒါဆိုရင်မင်းသားနဲ့ဓာတ်ပုံလေးတွေ့ရလို့ရမလားယင်။အမ်။ဩဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ဟဲ့ကျေးဇူးပဲ။အဲ့ဒီကောင်မလေးကသူ့ဘဝလာဆွဲရံပတ်အိတ်ထဲကဖုန်းကိုထုတ်တာမို့မောင်မင်းကနှုတ်သရီဟန်စနဲ့ဂေါ်လီမလေးနဲ့ဓာတ်ပုံရိုက်ခံဖို့ကင်မရာ360ကိုဖွင့်ရင်ဆက်ပြီးရိုက်ဖို့လက်ကိုချစ်ဆန့်တန်းကသူ့ဘေးကိုကတ်လာတဲ့ခါမှာသူကစပီထုံးစံအတိုင်းခါလေးအနေငယ်ငယ်ဆောင်းလိုက်တာနဲ့သူ့နှာခေါင်းထဲကိုခက်ဆူဆူအနက်တစ်ခုကဝင်လာတဲ့ခါမှာသူ့ရင်ထဲကလှိုက်လိုက်လှိုက်လိုက်နဲ့ပြုတ်တက်လာကခေါင်းကိုချက်ချင်းမှတ်လိုက်လူကပါခွာလိုက်ပြီးသွားတယ်။အာဆိုးသွားလိုက်တဲ့အနက်နှာခေါင်းထဲကိုဆူဆူရှာရှာနဲ့ဘလို့ကြီးမှန်းကိုမသိပါ။သူကဒီချံကိုစပြီးရှူတင်လာရိုက်တော့ဒီဘက်ချမ်းမှာရိုက်ဘူးတယ်။ဒီတင်းကုတ်ထဲမှာနွားတွေများတာမို့ဘလို့ပြောရမလဲ။နွားနဲ့နန်းတလူလူနွားချင်းနဲ့တွေနဲ့သူ့မှာစိုးစိုးဝါးဝါခေါင်းတွေထိုးကိုက်နေရမှုအဲ့ဒီနေ့ကရှူတင်တော်မှခဏပြေးရသေးတယ်အခုတော့အဲ့ဒီကောင်မလေးစီကနွားနဲ့လူလူနွားချင်းနဲ့လူလူရတာကြောင့်သူ့မှာဘလို့မှဟမ်းမဆောင်နိုင်အောင်မျက်နှာကပြက်ရပြီဖြစ်တယ်အဲ့ဒီကောင်မလေးကခုနကပဲ DJ Beat တွေနဲ့အတူခုံပေါက်လှုပ်ရမ်းကနွားချံတန်ရှင်းလုပ်နေရဆိုတော့နွားနဲ့တွေနွားချင်းနဲ့တွေဖြစ်တာကြောင့်ချက်ချင်းပဲခေါင်းကထိုးလာတယ်သူကဘက်ခနဲ့ဘေးကခွာလိုက်တဲ့ခါမှာကောင်မလေးကအခက်ခက်လေးလာဟန်နဲ့သူ့ကိုကြည့်ကဘာဖြစ်လို့လဲ။ဩဘာမှမဖြစ်ပါဘူး။ရိုက်လေ။အင်းရိုက်မယ်။သူမကထုံးစံအတိုင်းဆက်ဖီအထာခင်းကသူ့ဘေးကသူကအနံ့ကြောင့်အသားခွာသူမကသူ့ဘေးထက်ကကင်မရာဘောင်ထဲမှာသူကဝင်မလာတာကြောင့်သူမကသူ့ကိုကျင်းမင်းသားဘာဖြစ်လို့လဲ။ဟိုကအနံ့မကောင်းလို့ပါမင်းနောက်မှလာရပါလား။ तू ကတကယ်အားနာပေမဲ့မတက်နိုင်တော့။
tìm khán ảnh đó rồi anh biểu lại mi rồi. Hậu đề li, tụi má, vợ đàn ông bảo để giải quyết anh đi, khán ảnh lịch thời đại chơi má. Tụi lông hoa xây xong mà khán ảnh đã cho, bây giờ cả thợ biểu bi má. Bà lưu ní này mà thêm mà thả rồi anh, bà số này ở đây này đủ, tụi hà, sang đón khán lại ra được. À đón khán lại cả, thêm mà thả ra cho, tụi cả nấu lên cả, vong khán lại phiền thằng này biểu gia lì để khám má. Ý xin tụi anh ngồi nà tụi cả, bà má đỡ đỡ mà phiền anh đi kinh. Ở đây nghe anh xong chuẩn bị đồ này. À, ha, ông mày đi đi vào đi vào. Bố đi cả, mấy nay lúc ở đây cháu cố gắng làm sao đó vậy đấy. Ở đây lão chỉ lát sau biến đồ mày luôn đấy, bố đi thêm một tham mì bê. Anh em mà gặp luôn bà, nếu mà lại bà lão xui sức cả, bố đi đợt đó, à vong khăn lại vậy, à sẽ quay sức cả phía đó cháu. Bố đi cả, sẽ gì nè, tôi có trộm mì đồ phía đó cả. Ở đây lát sau cả về, biến đồ này luôn về, cho nhà mà phía xóa, mấy nay ha, à trộm lấy cô. Islam với đạo bùng nhảy vui, nên là chỉ show mày cả, ở lại đây xem mà vậy. Anh nào gan đi, số nhà bố lo dạy đàn vui, quên là bị đồ, bố đi ở bắc không nào. À trong đây khăn lại nhà đi làm mu, để yên để em chết toán nhà đi. À mày đi, tao tao, tao đi, hè hè, tao đi. À đàn đi cả, cái gì thà đi cả, mấy anh ta có trên ngủ, sweat chú mày yên, nhà cái lấy xem giờ đi chết công à, cái gì thà giờ rồi chết đấy. Chờ chờ, tao có yên khó đó, khó đó. Bố đi em nhất xí mà. Tụi lũ rồi về cái gì thì thằng này cả, mấy năm nay cho đại yêu, hôm nay nó phá phết đấy, cảm thấy chuyện này phá chắc mày cả, sao đến bây giờ cái đó làm phết đấy? Hê, nãy bây giờ đâu, anh mày đi sáng sáng này đã, ngắm mi của trốn xa rồi, nên của lâu mà tin nó đâu, đâu yêu đang yêu này, nãy ngắm nhá, ngắm mi của cái lông sáng trên này bỏ đi, hê, nãy của trai mày, hậu đệ, hê, nãy ngắm ta của tâm mày lâu đã, đi mà, nãy bà con má mua luôn đấy, anh mày đi, ngắm rồi cả. Bố lưu ưu thả lại được. Bố đi ạ xe mà, ạ đi ạ cháu mà chì ạ, bí đồ, khó mì mì ạ gà, ạ ạ sạch sạch gù, nàng sổ, kết kết với lãng lì ạ cháu, bố đi ạ bố chì nào mì ạ bè, nàu đủ sông ạ nè chì mà. Bố đi ạ bà gà nì, ạ trì loa yông lạ gà rò, mà chì bè chì đi. Hê hê, nhé mà lì, mì mì ạ, đi mà bố đi gù ảnh chì nè, lạ bào. Hê hê, mà chì. Bố đi ạ, ạ em nhận sang yêu là cả, bố đi xem mà, mama chết cả. Đi mà đi mà, xem nó cả lưu giữ được chứ bị, bây giờ chẳng chăm anh em mà cô, để lâu đâu mà, nhà anh sang đang béo này à lấy. Hê, nên như mà cả mà, nhà anh sang. Đi mà anh đi, sao anh không chỉ béo bà? Bố đi cả, anh cô lấy xí làm việc xong rồi ra, xí cả lấy đồ đồ là cả ra mồ, cho lại để khám mà, anh đi mấy ngày phải nhà mình cả, xí xí không nên chứ mà vậy. Mấy mình cả thay yêu lại để khám mà, bố đi đâu bà cả, anh cả bố luôn học toán đi đấy. Tại mi tại mi, bà biết rồi. Đi mà đi mà, xem ngã đi hà mai à mi là. Hê, xem lại là. Ngã tại mi của bà cái sao này, hà mai phi à lên. Sao gặp biểu sinh chứ? Mi mi à đi đây đấy. Tụi ta tại mi về chỉ lưu cái đó, khi nào muốn đa giao, ai đi mà sát với giao biết đấy. Mi mi à xây số mình rồi biểu lại để khám à. Mi này à mi này, chỉ khai này à, mi về biểu anh à. À mi đi, à mi à sao mà rồi đi bê bộ. Đi mà, xem tại mi à, chỉ mà ta có sang trung lại luôn. Ta ta ga phiền chán lên làm biểu trả đòi ra. Ồ, xin đi vào đây. Chắc mà ta ga mến nà xù ra. Đi đây lý, ai đó bà phía lên. Hê, nê nê bố phiếu. Đi cái xa, ngã bà mà phía mà. Đi mà, chắc mà rô ga, đi chắc mà, xa gà lại nê chá ra. Yêu xin mến nà đi à gù. Xin đà mì ga, đi lô, cô tì lây à, tiêu mù lây đè xô gà lây ga. Chắc mà rô ga, bốc mà nàng trả lô yà nì bì. Xin gô chắc mà rô bà ga mì bà sàn chân lô, ế xì bèo nì ra. Xin đà mì gô. Chúng ta đã lâu mà chưa nè bố. Ai đi chào mà phải cái quên bà là nào? Mẹ mẹ đó đã cả nghe thấy có sáu đứa là cả. Đi mà. Chúng ta đã tâm ý rồi. Chúng ta đã cho mẹ tâm ý về. Xin lỗi à, khi lấy cái gì đi đi béo này à cái. Chúng ta lâu mà chưa nè bố. Em lấy, bây giờ hari đâu? Ngao cái cái là người làm phun này à? Ngao chỉ phun lại luôn, à phun lại được chứ còn làm gì? Hê, nên tâm ý của kiểu đi thua này à đi. Lưu đi gặp chứ, bù lại phá lại đấy. Cái lô cái này hari. Đi mà, xem bà đi béo nha lê. Lưu giữ gà gò lưu nà lê hông béo giam à, bà đi béo nha lê. Em mê lê, bà đà bì rà rì gò, xem gò tất tất tìa chen bì rò, bố chà bì rà ông mà lạ. Mù lại dà, hà chú lì mà yê. Bà? Em mê yê bà đà ngà, mù thị chè đoà lê khà mà. Đô đà mà hà gà, à sông sông gò, tàu lòng bì sô. À bì bì ngô, vô bà gà gò chì bì phía đê. Mê mê nè, mê nà yê phá à mì xem mày đang bơi gì lúc chưa đoán bị chết đấy, ba, ngao bơi lúc khó lại đấy, oh, ha ha, thế mà nãy sinh chuyện gì à la,
ha tu li ma, si bai ma. Ha, he, sa ga bjora yain sai na. Ma chai ne yao cha ma ye. Ba? He, ha tu li ma, nga me me go, ba sa ga bjora le. Da cha mu, tam yo lu nga, ik bo lo li, ik bo lo li, chini jara. Ba? Ik bo lo ho la. Po mo po san ji lai ba la ta kho ma ye. Ne ya nya nga u ya ya sa sa. Leo li, leo ji lai nya ta kho ma. Ha, me me, me me. Le ba chi ba chi ne di ba, yao do ma mo. Po di do ga le, me me go den sui di ma. Su den apue da li ba, den wen la yu sui do ma, po yi ga bi li de. La ba me me ye, la ba. Po di do ga den sui ko la ma, po yi ga nyeng doa li do li. De lao yan zi gao li, piopi doa li ti, pi me lu le, po di ga ten ma ta mi de lu. Jeng gom yu ma ni de, yu shi me na dia gu le. E lo pen ta ye piu jia on, do mi doa me lu le, po di ga ima dao ten ma ma ge bu ba. E li ten ma ro, ja ma sa ma ya ne lu. Dai dai, location ko chen lai ba lo. Me ya, ta ge bai sai so man so ne, dai dai ko location pyaung khai na kha ma. Dai dai ga me ye san na ko nyin san zwa ne. Ma phit nai u le. Zak ga ta wa jo ni bi. Emily, dai dai ye, dai dai ji du wa ta ge wa yin ni ba ha. Da law ga lo lein yai tat ba de. Me me ne, ai li chan pan shin ni ne blue de pyatana tat ja de so da, tei ni da ba ha. Ai li location ga pyaung chin nai pyaung lo ma ma ya nai da. Khmyar lo pyatana de chaung location change ဆိုတာ ကအတိတ်ပဲမရှိဘူးဒီမှာတော်မြင်မှုမယ်ခင်ဗျားလည်းအမှုပညာစရှိတဲ့သူပဲဗျာဒီပြဿနာကြောင့်ဆိုရင်တော့ location change မနေနဲ့ဒီကောင်းကိုသာ break လိုက်တော့ခင်ဗျား location change တာနဲ့အဲ့ဒါဇက်ကိုတတ်လိုက်တာပဲအမလီအမလီတော်ပါပြီဒါရိုက်တာကြီးရဲ့ဒါတော့ဝုန်းချလိုက်ရရင်ချိန်နဲ့ပါတော့ကဲပုတ်ဖြူဘာမှဝင်ပြောမနေနဲ့တော့အဲ့လိုအဆုတ်ပြတ်မိသားစုကိုငါတို့သွားကြည့်နေတတရဲ့အောင်မြင်မှုကိုပဲထိခိုက်လိမ့်မယ်ဒီတကာပြအောင်တော့သိခံရမှာပဲကဲကဲဒါရိုက်တာကြီးကျမတို့ပြောတာလွန်သွားတာရှင်တောင်းမှန်ပါတယ်နော်ကားတာပြီးအောင်ဆက်ရိုက်ပါတော့မေကတားရဲ့မျက်နှာတစ်ခုတည်းအတွက်သာငဲ့ကွက်လိုက်ရင်ခေါင်းငိတ်လက်တင်ခံပေးနိုင်ရပါပဲအဲ့ဒီကြည်အသည်မိသားစုကိုတော့တစက်ကလေးမှမကျင်တတ်ပါလိအာမောင်မင်းကအဲ့ရပေါ်မှာမောက်ခုံနေထားနေခါတပြင်းလုံးကိုရင်းနှွေးအိတ်ကတ်ထားရလိတယ်ဟိုမင်းကလေးတွန်းချလိုက်တာဟာသူ့မှာခါလေးမြက်ပြီးညောင်ရိုးကလည်းအောင်ခနဲ့ဖြစ်ရကနေရတာဟာတကယ့်ကိုမအီမသားပဲဖြစ်တယ်တသားကြီးဒီနေ့ရှူတင်သွားရမယ်နော်ဗျာမင်းမေးအတန်ကြားလိုက်ရတဲ့အခါမှာသူ့မှာဒဏ်ရာနာလာတွေကပိုတောင်နာသွားရလေတယ်အာရှူတင်ကသွားရအောင်ပါလားကွာမင်းမေးဒီနေ့ကရှူတင်သွားရအောင်ပါလားဗျာသွားရမှာဗောအသားလေးရဲ့မနေ့ကလည်းတရက်နားပြီပဲဟာစိတ်ညစ်လာပြီမေဟာတာမသွားခြင်းဘူးဟဲအဲ့လိုလိုလိုပဲဖြစ်ပါမလဲအများနဲ့အလုပ်လုပ်ရတဲ့အလုပ်လေသွားရမှာဗောအသားရဲ့မေမေကသူ့ရဲ့ကြောပြင်ကိုဖဖပုတ်ပင်းချုံမော့ခေါ်လိုက်တာကြောင့်သူကခေါင်းအောက်ထဲမျက်နှာဝင်နေလိုက်ရင်းကအာဟာစိတ်ညစ်တယ်လိမ်မာပါတယ်ဒါအခုမှပဲနာမည်ရခါစားပဲရှိသေးတာလေခဏခဏပြတ်တယ်ဆိုတော့ဘယ်ကောင်းပါမလဲဒါရဲ့ဘွားမေကိုထက်တွေ့ရအောင်ပါလေမောင်မင်းကဟာကနဲ့တပြင်းရှိကြီးတစ်ခုနဲ့တူထားထိုင်လိုက်ရင်စိတ်ပြက်လက်ပြက်မျက်နှာကြီးနေဟာပြီးရောဗျာမင်းသားလို့ရတဲ့ဒုက္ခမလွယ်ပါဘူးမေမေရစိတ်ညစ်တယ်ဒီနေ့ตาဘယ်နှစင်းပါလဲတိတ်အများကြီးမဟုတ်ပါဘူးตาလေးရဲ့လေးစင်းနဲ့ပါဒီနေ့ကဘီဖောမှာလीဟာအဲ့ဒါတွေက heavy set တွေမလားตาตาကလည်းကြီးမများပါနဲ့ကွာตาရဲ့ဘွားမေကตาလေးအောင်မြင်မဲ့ตาလေးလုတ်ွက်ရတဲ့ဇက်တွေကိုပဲတိတ်ချရွေးထားလीตาကိုပံ့ပိုးပေးနေတဲ့အတားကြီးတွေကိုလည်းတားအားနာရမယ်လေဒီနေ့က B4 မှာဆိုတော့ဟိုအနောက်မတွေခြံထဲမှာလည်းမဟုတ်ပါဘူးတတကအေးစစ်စစ်တက်တက်တတလေးတရုပ်ဆောင်ယူပါပဲမိမေကသူ့ကိုလုံးဝကိုဇွတ်တွန်းတွန်းနေတာကြောင့်မောင်မင်းကခေါင်းတစ်ချက်ညှိပြရင်အေးပါမိမေရအဲ့ဒါဆိုတားရီချိုးလိုက်အောင်မယ်ကြောကြအဝတ်စားတွေတေချာစီစဉ်ထားနော်သူကမာစရာရှိတာတွေကိုကြောကြောကိုလှမ်းမာလိုက်ရင်ကတင်ပေါ်ကဆင်းကထော်နေထော်နေနေရေချိုကန်းစီကို၆လာခဲ့တယ်။ဘတ်တပ်ထင်းမှာရေစိမ်ကအစိတ်အပန်းဖြစ်ပြီးနောက်မှာတော့သူရေမို့ချိုးပြီးသွားတဲ့အခါမှာမမီးကသူ့ကိုမိတ်ကပ်လင်းစပင်ပုံသွင်းပေးပြီးတော့အားလုံး ready ဖြစ်သွားချိန်မှာသူဟာလမ်းထွက်နေတဲ့မောင်မင်းတခင်ဖြစ်လို့သွားချည်တယ်။လူကလမ်းထွက်ပြီးမဲ့လမ်းလျှောက်ရင်တော့ထော်နေထော်နေဖြစ်နေတာကြောင့်ဂွန်းတာကဂွန်းလေတယ်။အဲ့ဒါတွေအားလုံးကဟိုကောင်မလေးကြောင့်ဖြစ်ရတာတွေ။သူကတွေးနေဒေါသကပိုထွက်လာရတာကြောင့်သူ့စိတ်ကိုသူမနေ့လျှော့နေရတာဖြစ်တယ်အဲ့လိုဖြင့်ရှူတင်ကိုရောက်တော့သူ့မှာ
Mani mano da, mugo tuen yuga, jai ni ala jeep chete. Wada na ma babe, solo ni le achei ma. Tu dwe, shooting nyan pibu ga da, ati ga chete. Bodi do tang agent azuga, masona jawi chete. Nam moya sango, ale la jara chete. Bi po ye de con la rinetu. Dibe chaye, a si yi sangan liriga, bodi se te maro, de gebe, banayali de. Era jang le, bodi ga, dibe go kanakana la chete chete. Sango, a minute hagebi, maro mundaza jamili. Same zame. E neo, he bodi. Ho ho ma, yoshi yanyalam, do you know? Ehi, hodi hodi, toadiao. Be menda menu lamadu, lala. Nemo, tata, chugo, tomaro ton yoga, chepseka lubido, e yoshi yanyasigo, toare kama. Bodi ma, damia simiane, tomaro nago layali. He he, neoli. Bodi ga, edi yaguengo, lalo tile kama. Menanga, hulu chinea Bodiga, taibe tai san lunazwa la son nagobe, amien calabide. He he, huaga, se eji jonare, mena limela. He he, apima cholida, purang cholide. Huma, minimishio, chisiali he. Adobe, devon doyame. Ah, matuaje mauha. Bodiga, nyele de kama, tururiga, bodigo, jujang jam yelone tuinga, the boba hene. Bale. Nea, nece ne ma laie de mina molu. Marune, debun de miezi din de boboli. Hola. Masaina, he. Ho, na, na, sulu genaga. Ninuba da toa yailu. Na malaibu, era biola. Huh, malaile, nebo. Mina lina debun toa yama. Dale yama mahuda da, bodiga, dam ni robe. Dudu gulanda, tini laide. Ninu balu, chikayam lesura, na sanginim in namuru ye. Tu ame cochichi. Tu va a chi jodu ye. Pong de mu dan, edi minaga, name gua achi. Name gua achi, mamin da kene. Bodiga, say tegani, midari boni bime. Bidu tito minaligaro, alun ye titin midago, by sangwe yadadu bibi, gubida bambanzebi. The kingu, a gen abini no dila. The kinga, a jimara puto di. Ho, jizu abya. Dabon dudu, doyamino. He, bodi, bodi, kanala wao. Ha. Deyogwa, Bodiga, Mamia, Nibare Suma, Namoga, Debunya Campbell Lancore Kama, Bodigole, Eddie Mindaga Mindabimo, Bodiga Dwyare, The King, Da Namu Dangetin, Bebo Dide, The King, Yanja Dali, Hen Namu, Nero Debunya Mlumla, Be, Naya Bime, Bodia, Sagaza of Telado, Pong Gamera of Pelae, Debunya Bilade, Gamera Pugas Gani to say, Eddie Mindae, Johnny Minataha, Bodi to the gabe, Kadongi and Kanzamu jigup chipwazi. Tai, Jaya on it, Taida cornibi. Tamido, Tizubeno, Talia, Lulishi dilu, Tada, la. Menda amia, Tudago, Sako, Dale Kama. Bodi doga, Edima, Metaji, Janigere. Bodi mandido, Era Tamilo Dora. Hey, Menda ne bado dele. Nendila, Bodi. Tataga, license uye, Bodigo, Ata Legoga, Katadu Milida Kama. Bodiga, Say machine machine than a jump you later. Do a mealy. Bodo. Eh, era, taking at me. Holula, hey, decent and decent. Eh, hey, dami, my young nines ya. Then how call me your suit at Bodoy? Did I send a dog and wait tally? Heh, and Ozia. Day out the corn, we went to it so ma. Bodiga met at a cuckoo. Kay up to be like day. Heh, do by it, do mean it. Eh, Badu do lay. Bodies got down. ตั้งแต่เจนี่ก็ปิ๊บๆไปเนี่ยซูซานดูไซจิก็ไม่กวนเด็ดแต่ทุ่มดามูปูดีก็เอริยาสีทูนี่เลยหามาเรียวอันนี้ก็ล่าสว่าเนี่ยสองเด็กเช็ดทัวร์ยังเชียร์เลยพี่เอริยากวนนั่งอันนี้วิวิโก้ทัวร์ลากันเลยเชียร์อะไรนี่โน้ตไปยาสีทูบีทับปงยัยจะเก็บไปตัวไหมล่ะจะเนี่ยก็ชุดเดียมาเป็นแมงเงินเดียมาไม่อยากบอกว่าเลี้ยชาลัยมาไปอ่ะมอบจีตัวนั่นลูกข้างซ้ายเลยแต่เนี่ยจะเนี่ยมันน่าสู้กูเวล่าอยากชุดเดียตัว แต่เนี่ยก็ง่ายกูโปรเฟชชั่นแนลไลค์กูก็ปัจจุบันว่าตัวยังกับอะไรมาเปลี่ยนไม่เนียนอะไรจิ๋มตัวก็ตัวมาหัวใจใหญ่ด้วยกูเป็นแม่แม่แต่ยังส่งเงินไปตั้งกันละหัวใจเปลี่ยนไปสุราเนี่ยลูกก็ชาร์จยังจ้องไปเฉยตัวมาไอ้ยาเนี่ยเช่นเนี่ยจะเช่นตาลูเล่มูชีรับเฉยเจ้าเนี่ยเช่นเรื่องส่วนตัวเป็นหน้ามาก็เช่นยังด้วยเนี่ยสิ่งที่เอ็มดันสูตรที่ยาลาไปเฉยดาราวพ่อแม่ก็ไม่มีอะไรตัวเข้ามาหัวหน้ากองหัวใจไปทำล
ခြင်းနဲ့ရလဲရတာဖြစ်တယ်
ไอ้ที่เช่นมาพงศ์ดานลีก็มีด้านจังมองไม่ห่าตัวบางวีเดทูเททานีพงศ์เลี้ยงทุกกานั่นเป็นกุจิเลดเข้ามาพวกกองเรือสีกามูเจ้าชวนเนี่ยสิเนี่ยดูพงศ์กันเลยเดเอ้ยตายเจ้าฮัลโหลไม่ได้เจ้าเลยมาตัวรู้มาเจ้าเนี่ยล่ากว่าพงศ์เลยมาเสียบายบายเลยมาละเฟซบุ๊กเลยมาตัวเนี่ยมองไม่ห่าไอ้ที่สกาจังเจ้ามีเลือดตัวบาร์เลยตุ้มยาไม่ได้ไม่ได้มีเลือดสูอ่าไรพงศ์สีอายุยาวกาปนเอจ้าเป็นแม่ตุ้มมาโรว่าแม่เนี่ยไม่มีคอนโทรลเอามาเดนเช่นสิ่งหนึ่งก็ใจปัญญาจังเอ็นดานี่ดังมามาเพิ่มเจ็บบาลีงาลูกดูเนี่ยเนี่ยมีอะไรรู้บ้างกว่ากายก็ดีในสันนิรู้กว่าเมนูอ๋อบาลีรู้ส่งเนี่ยจ้าละเขาเด็กกว่างาลูกอาคูอันเดวิมาจีดีเอาโกเนียลีฮะก้าวไหนล่ะก้าวยามไม่เลยกว่าทีนี้ยาสุกับปาดิลูกดาลีถ้าจะงาลูกดีก็ไอ้มาตัวแหลมลูกเมื่อตรียาเนี่ยแหลมสไลด์ดาเมื่ออาคูชุดเดมาละจะยาวนี่บีเป็นแบบลุนโอบากว่างาบชินายเมื่อเนี่ยกำลังมาลากเกจินาอากว่าฮ่าฮ่าฮ่าด่ารอกูกูตัวเนี่ยกูไปเลยกว่าเซลีบีก็ทีนี้อามาจ้ามาโกนายรอบูฮ่าฮ่าด่าไปให้กองน้ำมาพุ่มยาสามีเอ้ยได้ด่าไปกว่าพงชาตัวแม่แม่ตู้เซลีก็รอเอริจังว่าจีดีอาซีกูมีอะไรลุตัวจีเร่ตู้บอราเร่แล้วทรัพย์ยันตะก้าเจ้าบ้านเนี่ยเจ้ามาตู้ก็รอเจ้าเนี่ยมาตาเร่ลาบเช่กงลูดานีเร่กลับเช้ามาอภิเชียร์เร่ลุเล่เจ้าเชื่อมุก้าตู้ก็จะโดนดีเช้ามาล้วนสิอาจีพี่ลุนี่เร่มาเมียงาลุงเอ๋มสันนัยเนี่ยลุงเอ๋ทารีปันสันนี่อาจิงูสิบเจ็ดมีเย่พ่อเนี่ยน้อยจันเนี่ยมาดีเจบิดเจจีพ่วงากูอยู่กันยังกากวยดีเนี่ยลุสกูโดนเนี่ยกางมาลีกูมีอย่างมีด้วยเนี่ยไอ้ดีกางมาลีเอ๋บัวฮาเล่บ้าเบ้พี่พี่ตู้ทัดโดสาวงยาจวาลุงเอซันบีลุลแอมูชีอาเว็บเจดตัวเว็บเจก้าชวยบงบอกกูเพ่งกูทายทาบีชวยบงยี่กูเซ็มชาลูมาไอ้นายเนี่ยตัวเดียวลูตาวงวัดยาลุเนี่ยจริงเนี่ยนี่อาเว็บเจดปีโดตัววาดนาบาร์เอลูดรัสูโจดีเดวาดนามาบาเบลูเนียเร่แต่แบบเสียวดามมโหจูสวยากานีเร่ยูเต็มเมนายูบวาจีเร่มาตัวเด็กเอเบมองจับเป็นแบบลาบารีเอรีจวนโฮเดวินเอกานีอุตโกข้างง่ายสองท่าก็ยังไม่จีจับบีตุ๊ดทั่วลากเลยมันง่ายคุยไปชี้เดียวจะสังเวลีเอลีเนี่ยตายาเรามันเข้มไม่มาตัวเราก็ยังจุดท่านี้เอาไปเช็ดดีนี่เราตุ๊ดส่งท่าไปเช็ดดีตอนนี้ชูดิงก็โฮเดก็ชูดิงบัวเรามามันนี่รู้บีดีนี่เราลุลุลลักกูเก๋ไหมมาเมียก็ตุ๊ดเสียงก็อาทิตย์กูพอทุนายบัวด้วยสบายตุ๊ดสูเอรีบอมาอุทุทัศน์ปีโดยังไม่จีตกาจู่กูจะดูยังไม่ดูพี่ชายโฮเทลยังหันมีเมียทั่วหลังเลยยี่จีด้าตู้ดีก็ยังเปลี่ยนยาผู้ไปยี่จีเลยมาเมียก็ยังทะลุงห้าบูด้วยชีกูไปอายุยังก็เงยบีโร่สุสานีโร่อนาคตจีขึ้นในห้องนั่งจ้าแล้วเช่นตัวก็เบี้ยกูบอกลูกคนไหนบีดาพี่ยี่หันจักก็รวยก็แล้วเบี้ยกูพูดจาเลยเอาไม่ได้เปล่าเฮ้ยดูข่าวไปฮู้บ้าพี่ตัวเลยพี่สิงห์เอาด้าแต่เลยก็ตุนาเรก็วิ่งเอาลาลาจังมาเมงก็เลี้ยจ้าลาก็ยังไม่ทันไหนดีไปไอ้ที่เมงก็ปั่นเชงก็จีเรดเข้ามาตุก้าสักเนี่ยสองจังทามีตัวก้าอันออเดจีเนี่ยเล่นอยู่ทุก้าสักอาสันไหนจะมาชีไปนี่นี่รับใช่เด้เมน่ะฮัลโหลบลูปใช่ด่าเลยตุก้ามาทันไหนเด็กเองฮู้กอลีจอดุก้าตุลูกไปเป็นน้ำมังก็ดูทายอเมจูเรดเข้ามามาเมงก็ไอ้ที่คนเยอะกว่าต้องชาบูจะอยู่ไหนเดี๋ยวบาเบ้พี่พี่ที่กาวมาเลียลูนายสุโรตัวกูยี่ปีมาตีจ่ายปีโรกาวมาเลียสังเกตเลยป่านี่ไอ้โรบลูปชิดอะไรไม่เหมือนเนี่ยท่าลามเนี่ยฮะไม่น่ะบาพี่ด่าเราเมาไม่ยาตัวมาสังเกตไม่น่าที่ไอ้ที่กาวมาเลียกูเลสวยขอลายเองลาบ้าเงากูยี่จ้ามาอะคู่ที่ฮันไม่มีตัวมาพี่ไหมลูกๆแต่เงาบังบุบีบ้าขนาดนี้บ้าเชี่ยวมังบูระก็เข้าเดลีถ้าให้แม่เบกุบุบียามาเลยเชี่ยวบาพี่ลาเลยฮู้ยกเชี่ยใหญ่เนี่ยละฮะตีไล่บาโรกว่ายกเชี่ยเดี๋ยวเราโซซี่ใหญ่เสียละแกบอกว่าไม่เล่าด่านเองไม่ยอมมาไปจับบากว่ามาเมียนักการนี้ขอทานเลยเด็กข้ามาตัวมาเลยอุดีอุจาวเนี่ยแค่แม่เนี่ยสังเกตบอกว่าจักก้ามังทรายลายเองอ่ะตัวเลยเลี้ยงเด็กเจ้าเลี้ยจีดีมาเบกุมังยามาเลยฮู้ว่างาคู่ทรายบีละอามาไม่ทราบดิวเราจะลงจงใส่ชาเร่สันเดสัยมาเรียบร้อยซะจีเน่อ่ะ
ali kunyi be ba kwa ha ke ke hobi hobi mao meng a ba be phi phi a sin pye saw thwat la nai ngai bi phit de twe tu ye siman kin ta sin do a bi so ran twat sa yin ai di kaung ma le mao ne san kan na ko lai si ke ba de bo di ga ai di law che tet de min da ga san ke ke ri bo ko san ke bo ko pa la bi phit da cha ko kwen de ko yauk bi phit de bai sa ni de breakfast sa me so de shwe min da ga long jong sait cha ya de niya lo so de ka ma bo di ga Mandele pionle la shu lama ji bega, bole kaya chane go ko dali re. Noza noa mwimu yego, a diga lo de, chanje ji pita jao. Nori tada, a diga chanka taga. Bole kano lemia jaro, nisa de tu bin nija pite. Ei chale, bodi do pine chanji pika. Bole kano lemiane, nunya de lo dari nija ramo, manasagaro, chilesa, sonle lali re. Era jang bodi ga, tu go, noa janji teo kolaga. Sangha go sata laga, bodi ien sen lai bi, sangha wama tiny zai shui mida go jilai. Sen li balo ni ale, bodi zaga jau, tuga an order di ne, bibe wanjin go akeke, nye woni na ji yin, bodi go bian ji ga. Ba, balo sen ya ma le, li danga tongzan da amada mo, bodi ya du go, kama ma web bian bio lai de. He, shen ba twa bi la azu, long chong sik cha re sai ma, mna za sa me zu, xiao bi li sen do. He? Da daga nwa jan be ha sa daw sai ma mho da de ma sai ma sa ma ro shin wo ata le phan mi nan na bo ke la ba chan lo le ma sa ya de bu de ma ta kha le sa ma la di ro ma ko ro cho ga sai nge bo sin la le de bo di ga tu sin la bi mo goun mi le tai sin la ga bo le ro ko lan aw kho la yin pye sin ne bo le khan bwa dong ko che pha ro bo di ya tan sa sa chaung a naw the ya bwa le dong ga a yin pye thwa la ga bo di ko myan ne kha ma Piao xin zuan ne pye thwa la ga. He, bodi le la re. Hou de, ai ma me ji lu ga bodi ko ba ma ma jwe be a lou khai ne li. A la ja bwa dong si ma mna sa la sa la. Emily nga mi le ko e. He che pha. Shwe dong ye bodi le twa mna sa pye he. Bwa dong, bo le khan o. A nau ma nwa sa se ne lu la le me. La la tammi, ko pye ma twa thain ya. He, ai de ba pa ra be. Bodi nau ma yan ni de me na ko Bwa donga mien dwa ga, e de baari pyo ma, po di ga khola re mien na gu, akhu ma dhari ya ga, bwa donga misa bhi na de. Oh, hou de bwa donga, po di dengai jin li, tu ba mna za la za la. He, kao li ya, lo chora ba ee, po di, ni ya yi za la. Go khan ye, shi mi ga, tu yi za li ba khola re do, chora. Ha, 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 ma hou ba u. Ha, bwa donga, pyo shen da jau za ne. Wen wen ji ko pyo cha lai de kha ma bodhi ga nyan na re ye tan la ga bwa dong ko ta ya le de tu a bodhi sa ma hou ba u ta nge jin ma o ma ti bu le taung man ba de no khle hok ke ya ba re bya he bodhi ma sa lo ya be reality be ko chap pha ga lan aw kho lai de kha ma bodhi a ko chap pha do ko lan nau set lai yin min na ko ba kho la ga ga ha ko chap pha yi a sin de mae la di ma bai sa ni byo ba shi dong Ready ba bai khmyar thame bu bu le ne pe pyo jo pi lo pe bu si san le kho bu jo pi lo mi phyu ji ye no sit sit ko chan twa copy le ne phyo tha de ha she be la le min da la ba bodhi ga min da ko ba po po yoe yoe kho de kha ma min da ga a na jong de khu ne bodhi ne atu ko pye ma than lai le de ha mwe ne ya be he he min da sa le shin bai sa ni ye so a ma na ne no bodhi ga Tame bubu bagan go yu ga, pe byo jo te bi te lo sa lai de. Bodhi ga ayada shishi sa dao ni ro, bhe ga men da go tari ya ga, le ji lai de kha ma. He, she ma sa u la? Nga di lu myo sa re ma sa da bu. Long a go de byo cha lai de za ga jao, bodhi ga ja re ga ni, nyan na blu tha ya ma ma ti ao, a na lu twa li de. Wa dong do go cha pha ru she ma, e di men da ha, te ge be a ma na zwa byo de ba bi. Bodhi ga e di kei sa go ma shen de ge, Bwa dong do go, a dong a na da chep jong jayin. Ehe, bwa dong do alo shi di ne ma la. Cha le bwa dong, a na zi a lu di ma ma ho da. Po di do e si sa le o me. Ko chep hai le lo zi a shi da dwa lo li. O, e. A long to da ma ma, po di ga, tu go si yin shi an ra pche de. Di ma, shi ma, lu mu ye ti zi li, a na mu li na ma shi u la. Ha, ba le. Nga me ngu kho dwa kai na sa do sa ngu li. Nao bi do, nga di do sa da mi le ma sa de bu. Bodhi ga emti emta ma go chhe le le ai min da go ta ke be nyin pin ga kat la de he di ma
xin ngủ xây đánh giả biên xin bí ảo, đi mà xin lưu tầm mà tiêu mà mà bảo. Mà chí này là trọt đoá rộ, chạy đến nhà chua. Bù đi gà xây bảo bảo nè, ập chế bảo chá lại đề khám á. Ê đi đeo gà, bá lưu đề chân tà lê. Mê nà lưu mà bảo nhau, anh chê ngà em đàn bí biên là dọa, chạy chân bình, tui yê chá đào xì gô, lạc gà phí bí rô, nè nà lê xông mê nì gà. À, chá đào gà nà lê đà. Hê, ế đà, mê sáng kênh nè, vinh tà lê lưu nô. Ngà ủ sáng kênh nè, vinh tà mù nè, ngà chê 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 lê lưu yà lê. Chí dân, bảo đề lê tàng gô gà, đà bian dì chê chê nè à chá. Bố đi gà tu thay đào, chá tà đi gà, khá trào bí rô, mất tà thay lê. Yà lê, tòa đài, chạy dân nè à tòa đài. Bố đi mà lê mì bà chì lê, lá xe bê lê mê, tòa rô. Bố đi gà bảo lê đề khá mà, mê nà gà, ế đi đô mà, nè nè trông tòa lê lê tàng gà chênh tòa lê lê. Hù, ế đi rô mà tàng bào, ngà ế đô chì chì lê mà phía chân bào. Ấm mà tàng bảo yà nô, ngà khu chê, mê gù nhì lù ạ chê. Chà yà lê xa gà sàn chào, bố đi gà rong ảnh ô tòa yà gà. Tư gù tà ảnh tò nè chì mì tòa lê. Mê nà yà bông giang gù, lì lạ chì yà tà lạc đô. Tư xì mà, ạ khá khá tà khu khu rà xì bông bò lê. Chà yà mê nà sù rò, ai tiên lô nì rà lạ rò mà tì bì. Bố đi xì gà bà mà tông bìa nà thò mà nà lê khá mà. Tư xì yà, xa gà tà thò lạ lê. Ngà bìa rà dùng mà, dì nhò mà lô lò zè, ngà nè tì đè tù sù rù, mê mè xì rà bà. Ngà bà wà đi xin ya bà lù thuật bí lạ ya lì. Ở đây lâu thì dì đè chà chà ngà mập chó này bì mê. Mê ngô chó này nà gà thuật bí lì xù lì gà sàn chì nà bè lì. Ngà lì mê nà mà lù chì nù thuật lạ. Bù đì gà ế đi chà gà chà bà sà bè yà mè mè tì yà ăn ô yà lì. Mê nà mè tù mù mà lù chì nè. Đà mê mê nà yà mè lù nè gò chì yà rà rò tà gà dì đù yù sà thèm mè yà lì lì. Ở đây chà bù đì gà tù gù lù ạ dà gù nhì bù mê lạ yà lì. Đà xù xin ya tà gà thuật lạ bò. Ê đồ, bà xe lưu mà lê. Bố đi áo, bà gù nhì bì ám lê. Ngà bà hòa đi áo nì, à bì bàn thuê bì lạ rò mà hốc bào. Đà mê khăn à bò. Ngà yê, lạ tà lò xây môn chè mù lì bèo chè nà. Ê đi đồ. Bố đi gà, tù yê sà bèo lạ mè xà gà gù, sàu nè zè mà. Tù à bố đi gò tà chè chì gà. Ngà, bì ông lè nà ngò xào lè chè nè, mê sàng kè nè bò. Ê đi đồ lê, bố đi gà lạ khăn yà mà bò lì. Tù à mê nà bè hà, bố đi sàng kè gò rò, tù lê mà đoà bù. Bố đi à, tư gô cú nhì đè áp chì, gào nhì bìa gà. Gào mì lì, xin yù đoà bò. Sàng kè rò xì ập dì bà bè. Xin lè lù bè lù bì bì xù mà, xin lù dì yào nè bìa bù bì lì bò. Ấn, mà hò bù lì, ngà bìa rà gà, mè ngô yò, mè sàng kè gò bà, à cú nhì đào nà lì. Ngà mà sàng kè mà xì đà đà. Phải hà yì? Hè, mà bìa nà, xin à mè nà lì. Bố đi à, xin gô bè lù khò đoà lù yà mà lì. Xà bà lì gò, cú nhì bì bà. Ngà ù, bà mè rù gà bìa dì đoà yì. Ngà bè mà rong tòa rò mà mò hò bù. Bố đi gà, á gò rì jì nè gù nhì tàu nì rè khá chà rò. Bố đi à, hè ên lò nhì à mà á nà yà lì rè. Đà mè mè nà bèo dù lù bè, tù ên gà bèo mì tòa yì. Mè nà rì à bèo tòa rè kì xà gù, bà dù gà mà rò dì tàn tàn nì mà mò hò bì. Đà mè, bố đi gà, mè nà gù lè, lù lù lè lè bèo xèm bù gù lè khán xà dì chì nè. Ê đi tòa, bố đi gà, tù gù bà lù gù nhì bì lù yà mà lè sù rà xèn xà mì tòa rè. Hè hè, bà tùy nì à lè. Mẹ nà gà bố đi em nhận nà xì gù lập chào đi chạy tì gà mì lại đẹp khả mà. Bố đi gà tùm nhận nà gù đi chạy tì đà yên gà. À tì gà gà xin lù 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 lè bèo xin mù yào bè mà hô là. Ê là xù yên bè mà tòa dì à mà lù. Hè? Ê là xù yên. Tì mà đi xì đè mì nà yè xin lù ngà gù bèo tòa dì à mà lù à mà khè nè. Kè kè bè bè sà sà lè yào bè yên xin gù lại bù bè mè. Bố đi gà bèn thang lè gà tà mì sà sà lè khả mà. Mẹ nà gà thông giang đài nà gù chè mà bèo dò. Ngà, ấy đồ mà xa nàng bù quả. Đúng khá bè, ấy là xuyên xin bà xa chân lè. Ngà, mà nà đài, bà mông nè, chè ưu mà yô nì xa nì chà. Bì rô, ngà cò phì mà tàu đè bù, chú sù bè tàu đè. À mà lì, chì đà ngà rô bèo mà nì bà nè rô, bù đì gà, à miên kà xoà nè, tù gò bù trò lại đè. Đì mà rô, ấy là rè mà xì ưu, xin mà xa bù xù lè, tà bò bè. Bù đì gà, cô bà nà bè xa xa nì lại đè. Đài mè bù đì gà, mà nì nàng bà lì. Cô gà rô, à bà đì gà rì xa nì chà mà. Bé à ngô đồ chì thay mèo nì à chì gà rò mập chì tè nà chào. Bố đi gà tù gò chì gà tù nà lì lè khăn nào chăm chà nà rò rì. Đi mà, xin tà tà lông ai lù bố giá rì nè chì bè nà lù bố giá bè xà rà. À khu xin yào nì rè yà dì tà mà bố giá mà xì bù. Tà bà wà giá bè xì rè. Xà rò mà chì à dì bè nè mà xà dè bù, mà gàng bù, mà chai bù xù rà rò à miè nè chèn tì rà bè. À nè zông gò bì lò rò tàu chì bò. Xin rò mèo bò gà à thà nè xè gò bì thà đò mà nhàn zì ào. Bố đi ế ám ác hẳn chá gáng nông mông chào,
မင်းသားကအနေငယ်တော့ငြိမ့်တက်သွားကတွေးနေပြီးမှကော်ဖီခွက်ကိုမယူလိုက်တယ်။ပိုးတီကသူ့ကော်ဖီတောက်ပြီဆိုတဲ့အတွင်းနဲ့ကျင်းနေသွားကသူ့ကိုကြည့်နေမိတယ်။မင်းသားကကော်ဖီခွက်ကိုအသေးချစူးစမ်းခြင်းကမှခွက်ကိုပြန်ချလာမို့ပိုးတီကသူ့ကိုပြန်ပြူးခြင်းဘာဖြစ်လို့မတောက်တာလဲ။ခွက်ကဘသူတောက်ထားမှန်းမှမသိတာ။အဲ့လိုမျိုးမတောက်တတ်လို့ပါငါမတောက်ချင်ဘူး။ပိုးတီကသူ့ကိုမျက်နှာလက်ချက်မဲကြည့်လိုက်ရင်ဆက်စကားမပြောတော့ချေကိုဘာသာကိုသာစားလိုက်တော့တယ်အဲ့ဒါလောက်ထိမိုးချီချင်နေတဲ့မင်းသားဘယ်အချိန်ထိကိုချင်နေနိုင်အောင်မလားဆိုတာဘိုဒီကစောင့်ကြည့်ကြပါသေးတယ်ဘာမစ်စထရီ channel ကနေပရိသတ်တွေအတွက်ဒီတစ်ခါတင်ဆက်ပေးခဲ့တာကတော့စာရေးဆရာမမဲမင်းဘုံရဲ့ခြေလွတ်နေလို့ချစ်လေသည်ဆိုတဲ့စိတ်ဝင်စားပွဲဇာတ်လမ်းလေးရဲ့အပိုင်းတုံးကိုတင်ဆက်ပေးခဲ့တာပဲဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာနောက်တစ်ခါမှအပိုင်းလေးကိုဆက်လက်တင်ဆက်ပေးမှာမို့အပိုင်းလေးကိုလည်းပရိသတ်ကြီးကဆက်လက်အားပေးပါအောင်ခင်ဗျာပရိသတ်များအားလုံးပဲနေကောင်းချမ်းသာကြော်ရွှင်နိုင်ကြပါနဲ့ခင်ဗျာ